始めます。今日は今世界から一番注目されている国である、ベネズエラボリバル共和国の、セイコー石川駐日大使にお越しいただきました。今の、緊迫するというか状態が続いておりますベネズエラの状況について、お話をいただきます。ご存知のように石川大使は、すごく日本が長くてですね、2005年から駐日大使をしていらっしゃるということで、東京にいる各国の大使の中で3番目に長いそうです。でもちろん日本語も話すんですけども、今日はスペイン語で話していただきます。通訳は大使秘書の金谷翔子さんにお願いしました。私は司会をします。日本記者クラブの前の専務理事事務局長の中井です。では大使よろしくお願いします。Muchas gracias a todos por su presencia y por su interés en la situación actual de Venezuela. 本日皆様ご参加いただきまして、またベネズエラ情勢にご関心を持ってくださりまして感謝申し上げます。El pasado 23 de enero, el diputado Juan Guaidó se proclamó a sí mismo presidente encargado de Venezuela durante una concentración de la oposición en la ciudad de Caracas. Esta situación ha atraído la atención de la comunidad internacional y se encuentra en pleno desarrollo. 1月23日、カラカスで野党派集会が行われまして、その場にてフアン・グアイド国会議長が自らベネズエラの大統領代理に就くと宣言いたしました。現在、国際社会はこの件に広く注目をしておりまして、情勢は今も刻一刻と変化しております。Esta noticia ha sido difundida por la mayoría de los medios de comunicación bajo la impresión de un supuesto apoyo popular al diputado Guaidó, supuestamente apegado a la Constitución y bajo un endoso de la comunidad internacional. Igualmente se aprecia una matriz desde el interés de los principales países como Estados Unidos, China, Rusia y la dinámica de sus relaciones. 多くのメディアの報道を見ますと、次のような印象を持ちます。グアイド氏に国民と国際社会の支持があり、憲法上の利があるのはグアイド氏の方だというものです。また、中国、米国、ロシアといった主要国の利害や、こういった国々の関係といった観点から語られる、そういったパターンも見受けられます。La difusión de una narrativa como esta, basada en los intereses de los Estados Unidos por proyectar, abro comillas, la legalidad de la autoproclamación del diputado Guaidó como presidente interino de Venezuela y la constitución de un gobierno de facto, cierro comillas, conducirá a la exacerbación de la crisis política de Venezuela e incluso podría, en el peor de los casos, llegar a justificar y conducir a una peligrosa intervención militar de los Estados Unidos. このグアイド議員にいわゆる正当性を認めていわゆる事実上の政府を設立しようというような米国の利害に基づいたこのような見方はですね、ベネズエラの政治危機を煽り、最悪の場合には米国の軍事介入を招き、それを正当化させることにもなりかねません。Lo primordial en estos momentos es crear las condiciones para el diálogo en Venezuela. Una iniciativa que países del mundo y organismos internacionales están promoviendo. Uruguay y México, junto con el Vaticano y el secretario general de la OEA, están convocando una conferencia internacional el próximo 7 de febrero en Montevideo para avanzar en esta propuesta. 今最も大切なことは対話の条件を整えることです。世界の国々、そして複数の国際機関がこれを提案しています。例えばウルグアイとメキシコがバチカンと国連の事務総長とともに国際会議を招集しているところで、今月の7日モンテビデオで開催される予定です。その場では対話の条件を整えるというイニシアチブが前進するものと思われます。Estoy convencido que el encuentro de hoy contribuirá a la correcta lectura de los hechos por parte de todos ustedes y que ello a su vez se transformará en la fuerza para que los venezolanos podamos, por nuestros propios medios, alcanzar la estabilidad y la paz.
本日の講演で、おそらく皆様に事実を正しく見ていただけるようになると私は考えておりますし、またそのことによって私たちベネズエラ人が自らの手で平和と安定を達成する力になってくれると信じています。Lo primero que hay que hacer es entender que la autoproclamación del diputado Guaidó como presidente interino viola la Constitución de Venezuela y que por lo tanto constituye un golpe de Estado. まず初めに理解すべきことは、グアイド議員の暫定大統領就任宣言はベネズエラの憲法には違反をしておりまして、したがってこれは政権転覆に当たるということです。Existe una impresión generalizada sobre el apoyo popular al diputado Guaidó. Sin embargo, la verdad es que según un estudio reciente, el 80% de los encuestados no conoce a este diputado. 国民はグアイド議員を支持しているといったような印象が広く認識されているかと思います。しかしながら最近の調査によりますと、アンケートに回答した回答者の 80% もの人々がグアイド議員のことを認知していなかったというのです。Esta encuesta fue llevada a cabo entre el 7 de enero y el 16 de enero de este año. このアンケートは今年の1月7日から16日の間に実施されたものです。Su nombramiento como presidente de la Asamblea Nacional obedece solo al mecanismo de rotación acordado entre los principales 4 partidos de la oposición, siendo Voluntad Popular el partido del diputado Guaidó el de menor fuerza. グアイド議員がまず国会議員になったというのも、野党の主要4党の合意に基づいて輪番でその座に就いたに過ぎません。さらにグアイド議員が所属する大衆医師党はその中で最も少数の勢力なのです。Como presidente de la Asamblea, ¿no? Sí. Aquí pueden ver que el partido de el señor Guaidó, que es Voluntad Popular, está de cuarto lugar entre los 4 principales partidos que se están rotando la directiva de la Asamblea Nacional. こちらにご覧いただけますのは、ベネズエラ議会を構成する野党の一覧なんですけれども、そのうち上位の議席を持っている4つの党で輪番で主要な役職を交代しております。その4つの中では一番小さな勢力がこのグアイド議員が所属するボルンタ・ポプラ大衆医師党だというものです。Dicho sea de paso, él tampoco es líder de su partido. Él está en más o menos un tercer lugar dentro de la jerarquía dentro del partido. Dentro de la jerarquía del partido él ni siquiera está de primero, él está como de tercero dentro de su partido. 失礼しました。この大衆医師党の中でさえもグアイド議員はその党のトップということでもありません。ナンバー3といった位置と言えます。En honor a la verdad, otros líderes de la oposición han manifestado su rechazo a la autoproclamación del diputado Guaidó. さらに他の野党のリーダーはこのグアイド議員が自ら暫定大統領に就任宣言するということを拒否してもいます。Entonces nos preguntamos, ¿cómo una persona que no es conocido en Venezuela, una persona que no fue elegida para su cargo como presidente dentro de la Asamblea Nacional, como una persona que no ejerce un liderazgo dentro de su partido, puede ganar tanta notoriedad de la noche a la mañana? Como una persona, digamos, puede ver cómo se puede proyectar tan meteóricamente en la política de Venezuela. それではなぜこのように国民の間でも知られていない人が国会議長になることになったのでしょうか。さらに党の中でもリーダーではなかったような人が一日にして有名になるということが起きたのでしょうか。なぜ突然世界に彗星のごとく現れることになったのでしょうか。A continuación voy a compartir con ustedes algunos hechos para permitir ilustrar esta situación. これからその事実が分かるいくつかの背景をご紹介いたします。Este es un artículo del Wall Street Journal donde expone
la llamada que hace el presidente Mike Pence al diputado Guaidó el día antes de su autoproclamación, el 23 de enero, ofreciéndole apoyo del gobierno de los Estados Unidos si llegase a proclamarse como presidente interino. 今ご覧いただいていますのはウォール・ストリート・ジャーナル紙の記事です。この記事が説明していますのは、米国のペンス副大統領がグアイド議員が暫定大統領を自ら宣言する前日にですね、グアイド議員に電話をしまして、もし暫定大統領に就くとあなたが宣言するならば米国政府はあなたを支持するというふうに申し出たと伝えています。Esto fue publicado el día 25 de enero. この記事は1月25日に報道されています。Y un artículo similar también fue publicado en AP News. また、これと同様のニュースは AP 通信社でも報道されております。El propio diputado Guaidó aportó las evidencias que permiten probar esto que dice el periódico The Wall Street Journal. さらにグアイド議員自身が先ほどのウォール・ストリート・ジャーナル紙の報道を裏付けるようなことをしています。Vean este próximo video. こちらの動画をご覧ください。A las 11:02 de la noche del 22 de enero de Este es el ministro de Comunicación e Información de Venezuela. こちらはベネズエラの通信大臣です。Roberto Marrero, secretario de la Asamblea Nacional en desacato. En estas imágenes van a apreciar al diputado Guaidó ingresando en un céntrico hotel de Caracas el día 22 de enero en la noche, el día antes de la inesperada proclamación. こちらの映像でご覧いただけますのはグアイド議員がカラカス中心部のホテルに入っている様子です。暫定大統領就任を宣言する前日の1月22日の夜です。Esto es lo que manifestó el diputado Guaidó durante esa reunión, según las propias personas involucradas. こちらでご覧いただいていますのはグアイド議員自身がその日の会合で発言した内容を会合の出席者が語った内容です。Allí él asegura que recibió presiones de todas partes, presiones exteriores, presiones dentro del país, para que se proclamase como presidente electo sin él estar convencido de lo que estaba haciendo. 彼が語っていますのは、外からの圧力があらゆる場所からかかっていたということです。国内国外問わず、暫定大統領を宣言するようにという圧力がかかっていた。そして彼自身はそのことにはまだ納得をしていなかったといった内容です。Es importante señalar que él no ha negado esta situación, esto que está denunciando el ministro de Comunicación. 着目すべきことは、このベネズエラの通信情報省が発表したこの内容に関してグアイド議員自身が否定していないという事実です。Ustedes se preguntarán entonces, ¿por qué razón el vicepresidente Mike Pence de los Estados Unidos ejerció esa presión al diputado Guaidó para autoproclamarse? ¿Cuál es el objetivo que persiguen los Estados Unidos? そこで皆様疑問に思われることだと思います。なぜ米国のペンス大統領がグアイド議員に暫定大統領に就任宣言するように圧力をかける必要があったのでしょうか。米国の目的は何だったのでしょうか。Quiero que vean esta siguiente declaración que hace el presidente Trump. 皆様次のトランプ大統領の発言をご覧ください。Esto es en septiembre del año pasado. これ2018年9月の様子です。We're going to take care of Venezuela. What's happening in Venezuela is a disgrace. All options are on the table. Everyone. The strong ones and the less than strong ones. Every option, and you know what I mean by strong. Every option is on the table with respect to Venezuela. Creo que no hace falta explicar qué quiere decir él con todas las opciones sobre la mesa, incluyendo a las opciones más fuertes.
おそらく説明する必要は皆さんにもないかと思います。すべての選択肢が机上にある、強力な選択肢も含む、この説明は不要かと思います。Pero lo voy a decir, es un eufemismo que significa el uso de la fuerza militar. 不要かと思いますが、あえて説明いたしますと、軍事介入を婉曲的に表現したものだと言えます。Vean esta siguiente imagen. こちらの画像をご覧ください。Vean bien. A ver, primero, en septiembre del 2018, el año pasado, el presidente Trump, en las Naciones Unidas, la casa que debería velar por la paz del mundo, amenaza a Venezuela con el uso de la fuerza militar. よくご注目いただきたいと思います。まず2018年の9月、トランプ大統領はその平和の機関であるべき国連の場でベネズエラを軍事介入をもって脅しました。Meses después, el diputado Guaidó es presionado para autoproclamarse presidente interino. その数ヶ月後、グアイド議員は暫定大統領に就くようにというような圧力を受けているのです。Una vez que se exacerba el conflicto político dentro de Venezuela, el asesor de seguridad del presidente Trump, el señor Bolton, hace ver su intención de enviar fuerzas militares a Colombia, nuestro vecino, con el que compartimos 2.200 kilómetros de frontera y en donde se encuentran nada más y nada menos que 9 bases norteamericanas. このようにしてベネズエラで政治的危機を増大させた、その時にアメリカのボルトン補佐官はこのような発言メモを出しているのです。つまりコロンビアに米兵を派遣するというもので、コロンビアはベネズエラとは国境 2500km もの長さで共有をしておりまして、しかもアメリカの米軍基地が9つもある、そういった国です。No hay que olvidar que Colombia se hizo miembro de la OTAN hace escasamente unos años atrás. さらに忘れてはならないのは、コロンビアは近年 NATO に加盟したばかりだということです。Mi intención no es perjudicar al diputado Guaidó, sino exponer ante todos ustedes las groseras intervenciones que viene practicando los Estados Unidos en el mundo entero, sin ninguna consideración por los principios del derecho internacional y en especial sin ninguna consideración por la soberanía de las naciones. 私はグアイド議員を貶めたい、そういうことは思っておりません。そうではなく、国際法の原則、特に主権の尊重といった原則を顧みることなく、世界のあらゆる場所で繰り広げられてきた介入、これを明るみに出したいと考えているのです。Quiero recordarles a todos que Venezuela ha sido víctima en numerosas oportunidades de intenciones por intervenir y de planes golpistas desde el inicio del gobierno del presidente Hugo Chávez. 皆様に思い起こしていただきたいのは、チャベス大統領が政権について以降、ベネズエラは何度もこういった介入やクーデター計画の標的になってきたという事実です。Solamente en agosto del año pasado, recientemente, hubo un intento de magnicidio fallido, gracias a Dios, en contra del presidente Nicolás Maduro. つい昨年8月にもございました、ニコラス・マドゥーロ大統領に対する暗殺計画、これは幸運にも未遂に終わっておりますが、こういった事例もありました。Hagamos un poco de memoria. En el golpe de Estado del presidente Chávez en el 2002, un representante de la industria petrolera se autoproclamó presidente, tal como ocurre ahora. 思い出してみましょう。2002年、チャベス大統領に対するクーデターがあった際には、石油企業のある幹部が大統領を名乗るという、今と全く同様のことがありました。
y existen amplias evidencias de la participación de la CIA en estos hechos. さらにこういった事案に CIA が関与していたということを示す証拠も幅広く見つかっています。En ese momento fue el bravío pueblo de Venezuela el que rescató la democracia, saliendo a las calles y demandando el regreso de su presidente. その際には勇敢なベネズエラ国民が街頭に出まして民主主義の復活を求めまして彼ら自身の大統領つまりチャベス大統領を戻すようにということでその復活を勝ち取りました。Es decir, esta autoproclamación del diputado Guaidó es el segundo intento de golpe de Estado contra Venezuela. つまり今回のグアイド氏による暫定大統領の就任宣言といいますのはベネズエラにおけるこの2回目のクーデターにあたります。Entonces, pero ¿qué pasó entre el 2002 y ahora el 2019? では前回2002年から今回の2019年この間に一体何があったのでしょうか。Pues desde la muerte del presidente Chávez, los Estados Unidos inició un ciclo de sanciones económicas con el fin de asfixiar al pueblo de Venezuela, afectar la economía del país y crear las condiciones para una situación como la que estamos presenciando, crear las condiciones para un golpe de Estado. チャベス大統領が亡くなって後米国は一連の制裁を科してきました。その目的はベネズエラ国民を締め上げ経済に悪影響を与えそしてクーデターのための条件を整えるというものです。Estas son todas las sanciones que ha aplicado Estados Unidos hasta el año pasado. Como ustedes bien saben, este año están aplicando nuevas sanciones criminales contra Venezuela. こちらにご覧いただけますのは昨年までにベネズエラに課されてきたすべての制裁それを列挙しております。皆様ご存知の通り今年はこれにさらに新たな制裁が加わりまして犯罪的とも言うべきものが加わっております。 Estas sanciones han afectado a nuestra industria petrolera, a empresas privadas con operaciones en el país, transacciones financieras, la importación de bienes de necesidad básica como alimentos, medicinas, y el costo estimado de estas medidas coercitivas, unilaterales e ilegales asciende a más de 20 millardos de dólares. このような制裁はベネズエラの経済にさまざまな影響を及ぼしてまいりました。石油産業、その他民間企業、またさまざまな金融取引ですとか食料や医薬品の輸入、そういったものに影響を及ぼした結果、このような違法な制裁は200億ドルものコストをベネズエラにもたらしました。 El experto independiente de las Naciones Unidas, el doctor Alfred de Zayas, visitó Venezuela en diciembre del 2017 por encargo del Consejo de Derechos Humanos para evaluar la situación interna en el país. Ustedes tienen en sus manos un documento que es la traducción de un resumen del informe del doctor de Zayas. 国連の独立専門家のアルフレッド・デ・ゼイヤス氏は2017年の12月にベネズエラに調査に入りました。人権委員会の調査だったんですけれども皆様のお手元にその時の報告書の要約の日本語版をお配りしております。 Allí, el doctor de Zayas destaca que la actual situación económica no se corresponde con una crisis humanitaria como han querido hacer ver algunos países y medios de comunicación. Concluye, además, inequívocamente, que la principal razón de los problemas económicos de Venezuela son las sanciones impuestas de manera ilegal por los Estados Unidos. この報告書でゼイヤス氏が述べているのは現在の経済危機は人道危機ではない。これはいくつかのメディアいくつかの国は人道危機だと言おうとしているかもしれませんがそうではない。そしてその主要な原因というのはアメリカの違法な制裁であると間違いなく述べているのです。 El doctor de Zayas dijo en una entrevista
que dichas sanciones podrían incluso catalogarse como un crimen de lesa humanidad. さらにこのデゼイアス氏は、あるインタビューで、このように述べています。このような制裁は、人道に対する罪にすら、当たるものだというふうに言っています。Entonces, recapitulemos un poco, ¿no? Los Estados Unidos han estado ejecutando intentos de golpe de Estado contra Venezuela desde el pasado. Crearon las condiciones para asfixiar a la población venezolana mediante las criminales sanciones económicas. Planificaron y llevaron a la oposición a exacerbar el conflicto político para justificar de alguna manera una posible intervención militar en el país. 今までの内容を、まとめますと、アメリカは、まず、クーデターによって政権転覆の、意図があった。そこで、経済制裁を科すことによって、国民を締め上げ、そしてその目的に向けた条件を整えていった。そうして、野党派と、与党派の間に、政治的な危機を煽り、そして、軍事介入を正当化していく、そのような道筋でした。Contra los países que pretenden apoyar el golpe de Estado en Venezuela, echando por tierra los principios más elementales de derecho internacional y el relacionamiento entre los países, se levanta en estos momentos una alternativa poderosa para encontrar una solución pacífica, que es el diálogo constructivo. いくつかの国は、そのベネズエラでのクーデターを促進したいと、考えているのは事実です。これは国際法に違反し、国際関係の原則を、踏みにじるものなんですけれども、これとはまた対照的に、非常に有力な解決の道を、追求する国々もあります。つまり建設的な対話の道です。Aquí pueden ver al secretario general de las Naciones Unidas junto con los representantes de CARICOM, quienes solicitaron expresamente el apoyo a un diálogo en Venezuela. El señor Guterres ha manifestado su endoso a este importante esfuerzo. こちらの写真をご覧いただきます。これはカリブ共同体カリコムの代表者らが国連のグテーレス事務総長を訪ねた時の写真です。カリコム代表者らはベネズエラで平和的な解決がもたらされるようにというようなお願いをしに行きまして、グテーレス事務総長はそれに支持を表明いたしました。Uruguay acaba de convocar una conferencia internacional para el próximo 7 de febrero en Montevideo para propiciar el diálogo. またウルグアイはこの2月7日モンテビデオにて国際会議を開催してこの対話を促進するということを発表いたしました。Es importante que recordemos que en febrero del año pasado el gobierno y la oposición en Venezuela culminaban meses de negociaciones políticas para poder alcanzar un acuerdo. Lamentablemente, a la final, la oposición decidió no firmar ese acuerdo, respondiendo a presiones de los Estados Unidos. 一つ、思い出したいことがあります。ちょうど昨年の2月頃、政府と、野党の間の、対話が、それまで何ヶ月にもわたり行われておりまして、ちょうど昨年2月頃に、それが終了する見込みとなっておりました。ただ残念なことに、その署名する直前になりまして、米国の圧力を受けた野党派が、署名はしないというふうな手のひらを返したというようなことがありました。El gobierno de Venezuela, por su lado, decidió implementar esos puntos acordados, entre los cuales estaba la celebración de las elecciones presidenciales del pasado 20 de mayo, en donde participaron una veintena de partidos políticos, más de 9 millones de personas salieron a votar y en donde resultó electo el presidente Maduro con más del 67% de los votos.
その一方、ベネズエラ政府は、事前合意にあった内容を一つ一つ、実行することを決めました。その合意の内容には、大統領選挙を行う、その昨年5月20日の大統領選挙を行うという内容もありました。その選挙には実際20政党もの、政党が参加いたしまして、900万人もの有権者が投票いたしました。その結果、67% の得票を得て、ニコラス・マドゥーロ大統領が再選されたという経緯です。Además, con más de 150 observadores internacionales que aseguraron que las elecciones se llevaron a cabo sin ninguna novedad. さらに、この選挙には150人もの、国際、立ち会い人団が、参加をしておりました。そしてこの立ち会い人団は、今回の選挙に関して、何も変わった点はなかったというふうな、裏付けをしております。El presidente ha manifestado en reiteradas oportunidades su firme e incondicional disposición al diálogo y estábamos a la espera de que la oposición se sumara a este esfuerzo. Lamentablemente, la autoproclamación del diputado Guaidó interrumpió ese proceso. ニコラス・マドゥーロ大統領はこれまで何度も、対話に向けた固い意思を表明してまいりました。そして今、野党がこの対話に加わってくる、参加してくるのを待っている状況であります。しかし、グアイド議員の暫定大統領就任宣言によって、この対話の道は今、閉ざされてしまっている状況です。Yo quiero reiterarles que el camino para restablecer la paz y la estabilidad en Venezuela no es ni el golpe de Estado ni la legitimización de la autoproclamación del diputado Guaidó como presidente interino. El camino es el diálogo constructivo, apegado a la Constitución y los valores democráticos. En nombre de la paz, la comunidad internacional tiene la obligación de apoyarla. Espero que todos ustedes compartan el mismo sentimiento y nos acompañen en ese esfuerzo. ここで繰り返し述べたいのは、ベネズエラに平和と安定をもたらす道はクーデターでもなく、グアイド議員の暫定大統領就任宣言を正当化するそのいずれでもありません。ただ一つの道は建設的な対話であり、憲法に基づいた対話であり、国際社会が支持すべきなのは平和に基づいてその対話を支援していく、そのことであります。今回ご出席の皆様にもその道にご賛同いただきたいと考えております。Los venezolanos demostraremos con firme voluntad y dedicado esfuerzo nuestra inquebrantable vocación de paz. 私たちベネズエラ人は強い意志と努力によってその平和を愛するというベネズエラ人のその天性の資質を証明するでしょう。Agradezco a todos su amable presencia y su comprensión. 皆様の本日のご参加、そしてご理解に感謝申し上げます。はい、石方氏どうもありがとうございました。それでは早速質疑応答に入っていきたいと思いますので、質問のある方は手を挙げて、ください。じゃあどうぞマイクを使っていただけますか。大使ありがとうございます。私皆さんの新聞記者の方の専門のご質問の後にちょっと聞きたいと思ったんですけど、私は明治学院大学国際平和研究所の勝俣と申します。専門はアフリカであります。で今日僕はこの記者会見ですね、関心を持ったのは国連におけるですね、26日、安保理のですね、緊急会合というのがあったんですけど、私は高校時代も中学もそうでしたけれども、日本というのはいわゆる国際協調主義であると、1956年に国連に入って以来、やはりその国際平和の維持ですね、それのためには国連憲章に基づいて解決すると。
それが僕ら習ってきたし、で私はある時からやはり今この国連憲章秩序が非常になんかないがしろになっていると、イラク戦争、あれもそうですけれども、それで非常に危機感を持ってやはり国際社会におけるですね、やはりその国連憲章のいうその平和の維持ですね、それに対する機能が劣化することを恐れまして、やはり日本の一市民研究者として、それで私はその26日の議事録ですね、これは誰でもネットで見れるんですけれども、どのようないわゆる安保理の決議で、ご存知のように安保理っていうのは基本的には国際平和に対する脅威としてなるべく平和的な武力行使をしないっていう原則で作られたものです。そうしましたらアメリカがこれを緊急会合したいというふうに言いまして、それで、安保理というのは15カ国でなんですけども、反対した国もありました。どうしてかというと、ベネズエラの問題っていうのは、これはいわゆる国際平和脅威ではないんだと、取り上げる必要はないと、じゃあ投票しましょうというで議事録を見ますと、9対6で、いわゆる、取った、つまり会合を開くことになったんですけど、その時に私が見てちょっと驚いたのが、アフリカの票が少なくとも3票、4票あったんですね。で、その議事録を読みましたら、まず南アフリカは、これは明らかに、正当に選ばれた政府に対して文句をつけることは私たちはできないと。ですから対話をしてください。これは7です。からもう一つは、赤道ギニアです。赤道ギニアは、この国をクレーターのようなことで壊したらリビアのようになっていいんですかというその地域に対するそのなんていうか平和をかえって脅かすんじゃないかという話をしました。でその棄権をしたのは、コートジボワール、僕は意外でしたけどフランス領だったんですけども、やはり、はっきりとこの問題はやはり自分は棄権すると、これは内政交渉でなるべく対話をしてくださいと。でインドネシアも棄権しました。ということでかなりですね、このいわゆる安保理の会合を開くとき割れてるなという気がしたんで、私は日本のいわゆる国連主義ないし国際協調主義の観点から大使にこの26日の会合をどういうふうにコメントされるかを聞きたいと思いました。どうもありがとうございました。Basados en su opinión. Ok. Esa pregunta es sumamente oportuna, sobre todo porque echa por tierra o con la impresión que hay de un apoyo unánime a este golpe de Estado en Venezuela. Voy a también referirme a lo sucedido en la OEA el día 24 de enero, en donde un grupo de países quiso también avanzar una resolución para legitimar la autoproclamación del diputado Guaidó, y en donde fallaron, no solamente fallaron, sino que recibieron incluso menos apoyo del que tradicionalmente ese grupo de países había recibido hasta ahora. 非常に、いただいた質問は時宜を得たものかと思っております。特にですね、今回その一致したその国際社会の支持というものに関しての印象の点からタイミングが良かったかなと思うんですけれども、例として挙げたいのは1月24日に米州機構 OAS の会合がありました。この場でグアイド議員の暫定大統領就任について正当化しようとした、それを正当と認めようとした国々がそれを動議したんですけれども、実際にはそれが多くの国々の反対にあったと。しかも暫定大統領就任に賛成であったような国々が今まで得ていた賛成票よりも少ない国々しかそれを賛成してくれなかったといったようなことがあったのです。Es decir, no hay consenso ni siquiera en la región sobre este tema. つまり言い換えますと、このラテンアメリカ、南北アメリカの地域の中ですらその合意がない、一致団結がないということなんですね。¿Qué refleja la reunión del Consejo de Seguridad de las Naciones Unidas, aparte de claramente indicar que Venezuela
no es una amenaza a la paz mundial. Lo que se dio ahí y lo que refleja eso es que los países saben que hay una violación flagrante de los principios básicos del derecho internacional, como es la no injerencia en los asuntos internos de los países. では、国連安保理の中で、このようなその反対した国々があった、という事実が何を反映しているのかということを考えますと、そういった国々は分かっているんですね。国際法の原則、特に内政不干渉の原則といったものを、違反する、そういった動きがあるということを分かっているのです。Esto no es un problema que atañe solamente a Venezuela. Esto no es un problema que afecta solamente a la región de América Latina y el Caribe. Este es un problema, estamos en peligro de establecer un precedente muy peligroso para el derecho internacional. そしてこの問題は単にベネズエラだけの問題ではありません。それにラテンアメリカ、カリブ地域の問題というだけではない。そうではなくて、私たちの世界自身が今までにないほどこの問題の危機にさらされていると言えます。¿No es acaso el derecho internacional lo que debería prevalecer para la preservación de la paz en el mundo? この世界の中の平和を維持していくためには、やはり国際法というものを維持していく必要があります。Recuerden lo que pasó en Irak. 43 países se alinearon para proceder ilegalmente a unas acciones militares contra un país soberano. イラクの時のことを思い出していただければと思います。ある一部の国々がこの独立国に対して軍事的な行動を促進していったといった出来事がありました。Lo mismo puede pasar en Venezuela si no actuamos en este momento. 同じことがベネズエラにも起こりかねません。私たちが今行動しなければ起こりかねません。はい、ではじゃあ杉田さんどうぞ。貴重な情報ありがとうございました。私は共同通信の杉田と申しますけれども、大使のご説明は大変よく分かったんですけれども、この危機、アメリカによる軍事介入や内政干渉というのは確かに大変あってはならないことだと思いますが、一方でその危機を克服するためには具体的に政治的にどういった措置が必要なのか、つまり大統領選挙のやり直しということをクワイド氏はあるいは求める人々がいて、でそれをやる必要が果たしてあるのかないのか、あるいはその前の段階からのですね、つまり人権の問題、あるいは民主主義の問題、自由の問題、そういった問題をやっぱりベネズエラという国家の今の体制がやっぱり改善を図っていくべきではないのかという声があるわけですけれども、その辺についてはどのようにお考えでしょうか。Mire, ciertamente hay voces en la comunidad internacional que llaman a unas elecciones en Venezuela. Pero me pregunto yo, ¿no habría más bien, no tendría que haber un paso previo a ello? ¿No tendría que haber una búsqueda de consensos dentro del país? No solamente por la salida a esta situación política que se vive en el país, sino también a toda una serie de problemas que tenemos en el país. Eso tiene que pasar por el concurso de todos los venezolanos. ¿Qué pasa si el día de mañana se ejerce una presión para llamar a elecciones? ¿Qué pasa
con los casi 10 millones de venezolanos que salieron a votar el año pasado? ¿Qué pasa con los más de 6 millones de votantes que eligieron a su presidente? ¿Es que acaso, digamos, si llamamos unas votaciones, no estamos en el riesgo de que nuevamente la oposición o algunos países del mundo decidan que no van a reconocer nuevamente esas elecciones? Tenemos que crear más bien las bases para que haya un consenso dentro del país y que todos estemos de acuerdo en los próximos pasos que deberíamos seguir. Y para ello hace falta el diálogo, la concertación, la discusión política en el país, pero sobre todo que nos reconozcamos mutuamente. 確かにそのような国際社会からは声があるのを存じております。その選挙を行うべきだというような声ですね。しかしその前に私が思いますのは、その国内で同意があるべきではないかというふうに考えております。これは今回の政治の危機の問題だけではなくて、これまでベネズエラが直面してきたすべての問題について、そのベースとなるような国民間の同意があるべきではないかなと思っております。例えばですね、明日すぐ選挙をやるようにと外国からの圧力がかかったとします。そうしますと、前回の大統領選挙で投票した約1000万人の人々の意思はどうなるのでしょうか。大統領に投票した600万人の人々の意思はどうなるのでしょうか。そのように思うんです。そこでですね、その野党や他の国々がこの選挙を認めない、あの選挙を認めないというようなことを言う前に、国民間でその意思の合意、そのベースを作るべきだと私は考えておりまして、その上で、そのベースの上で、それではその次のステップとして何を行うべきか、それを決めていくべきだと考えております。そのためにはやはり国民間で対話をすることが重要ですし、議論を重ねることが重要です。また、特に重要なのはお互いに意見を認め合うそのステップが重要だと考えております。Sobre el tema de los derechos humanos, yo quiero recordarles a todos ustedes que fue el presidente Chávez, por iniciativa de él, que se promulgó y se discutió, se promulgó una nueva constitución en Venezuela en donde se amplían los derechos humanos, en donde se establecieron las garantías para el respeto de los derechos humanos en Venezuela y en donde Venezuela ha pasado todos los exámenes universales que se llevan a cabo en el Consejo de Derechos Humanos. 人権についてもう一つ思い出したいことがあります。チャベス大統領が就任した際にですね、ベネズエラはその新しい憲法を制定いたしました。その憲法では人権を拡大する、その拡大した人権を保障するというような内容を新たに制定したんですね。そのようにして尊重しているということもありますし、あらゆる大学の試験、exámenes universales del Consejo de Derechos Humanos. Se llaman exámenes periódicos universales. Exámenes periódicos universales, que son unas evaluaciones que se le hacen en los países en el seno del Consejo de Derechos Humanos, y Venezuela ha pasado cada uno de ellos. 失礼しました。国連の人権委員会の中でですね、その人権の試験、検査というものがあるんですけれども、それに関してはベネズエラ毎回通っている、その合格に達している、そういったことがございます。失礼いたしました。Hay que cesar el uso de los derechos humanos como un arma política. 人権を政治的道具として使う、それはやめなくてはなりません。はい。じゃあそちらの方。はい。毎日新聞の庭田と申します。チャベス大統領が99年に就任してから、
20年になるわけですけれども、現在、ベネズエラ国民で一番不幸なのは、経済状態、なかなか食料が手に入らないとか、働いてもインフレで金の価値が下がるとかだと思います。先ほど大使は、このハイパーインフレ等の責任は、アメリカ合衆国の経済制裁にあると、国連の報告家の指摘をもとにおっしゃいましたけれども、この20年間のですね、チャベス大統領、マドゥーロ大統領の経済政策には問題なかったのか、これだけ石油埋蔵量が多いのに、なんでこれほど貧しいことになってしまったのかと思うんですが、この経済政策、この20年間の経済政策について、大使のお考えをお聞きしたいと思います。Nosotros no negamos que en Venezuela hay problemas. El mismo presidente Maduro, al asumir su primer periodo presidencial, lo primero que hizo fue llamar a una rectificación del modelo económico. Había que salir del modelo rentista petrolero que tiene Venezuela y avanzar hacia un nuevo tipo de economía, y se establecieron las bases para un nuevo plan económico y de recuperación en Venezuela. ベネズエラにそのような問題があることは私は否定いたしません。マドゥーロ大統領自身がですね、この大統領1期目の就任をして最初に行ったことは実は経済の立て直しでした。石油に頼る、石油収入に頼るその経済から脱しまして、新たなその経済回復計画を作る、それに尽力いたしました。Hay evidencias muy claras de todo el esfuerzo que el gobierno nacional ha emprendido para poder establecer un nuevo modelo económico en el país. No obstante, ustedes tienen que también reflexionar en los obstáculos que se han impuesto sobre Venezuela para llevar a cabo esos planes. これまで政府がですね、その新しい経済モデルを作るためにその努力をしてきた、その形跡、証拠は確かに残っております。しかし皆様方にも振り返ってお考えいただきたいのは、そのような努力を進めるにあたって障壁や妨害があった、そのことを思い出していただきたいのです。Y esto es algo que todos en Venezuela, incluso los sectores de oposición, están de acuerdo. Hay que levantar las sanciones económicas sobre Venezuela, que además son ilegales y criminales, para poder hacer frente a la solución de los problemas económicos en el país. ¿Cómo podemos nosotros llevar a cabo toda esta reestructuración económica si no tenemos la capacidad, si se nos prohíbe reestructurar nuestra deuda? Se nos prohíbe hacer transacciones financieras, se nos prohíbe establecer transacciones comerciales con países, se nos prohíbe el uso de nuestras reservas de oro para aumentar la capacidad de pago del país. Quiero que reflexionen sobre eso. No estamos diciendo que las sanciones son la única causa de los problemas económicos en el país, pero sí es la principal fuente de los problemas que tenemos ahorita en el país. 今申し上げることはすべてのベネズエラのセクター、その野党派も含めて同意していることなんですけれども、この経済制裁はやはり停止されなくてはならない。しかもその経済制裁というのは違法なものでもありますし、その犯罪的なものでもある。この経済制裁をやめることによって問題に対応することができるのだという意見が合意としてございます。例えばさまざまなその金融取引を
禁止されている状態、例えば貿易を禁止されている状態、そしてベネズエラの政府が保有している金の保有を使ってその返済能力を高める、それが禁止されている状態、そのような状態で経済再建が一体可能なのでしょうか。そのような点思い出していただきたいかと思うんですけれども、もちろん制裁が今回の経済危機の唯一の原因ではありません。しかしやはり主要な原因の一つである、それは確かなことだと言えます。Próximamente vamos a publicar en nuestra página web una lista de todas las sanciones que han sido impuestas de manera ilegal sobre Venezuela, para que ustedes puedan apreciarla, puedan evaluarla, puedan estudiarla y puedan entender los orígenes de la actual situación económica en Venezuela. 近々私ども大使館のホームページでですね、今ベネズエラに課されているその制裁の一覧を公開することを予定しております。ご覧いただけますと、いかにこの制裁がベネズエラの経済危機に影響を与えているかお分かりいただけるかと思います。はい、ではじゃあその前のはい。朝日新聞のカルペと言います。今日はありがとうございました。2点伺いたいと思います。2015年以降ですね、国連の報告によると、300万人が国を出ているという報告がありますが、今年には540万人ぐらいに増えるとされております。その認識についてお尋ねをしたいと思います。でもう1点が、昨年5月の大統領選は、有力な野党候補者が軒並み拘束などされている中で行われていたと野党は主張していて、だからこそ不正な選挙だった今回の大統領は無効だと言っていて、グアイドさんが暫定大統領を就任宣言していると思いますが、その昨年5月の大統領選挙の認識についてお尋ねしたいと思います。Quería preguntarle su opinión acerca de la legitimidad de las presidenciales del mayo pasado. Sí, muchísimas gracias. El tema de la crisis migratoria es un problema muy lamentable. El gobierno en ningún momento ha querido rechazar o evitar la responsabilidad sobre esta situación. Tanto es así que el gobierno, en medio de la situación económica que se está viviendo, ha hecho inmensos sacrificios para prestar la ayuda a esos venezolanos que están teniendo dificultades en esos países de acogida y que han mostrado su voluntad para regresar a Venezuela, y hemos establecido los canales para que ellos puedan regresar al país, y hasta los momentos más de 10.000 personas han regresado en el último medio año. ご質問ありがとうございます。一つ目の移民危機についてお答えいたします。これに関しては非常にやはり遺憾なことだと思っておりまして、ベネズエラ政府としても決してその責任を拒否するものでもありませんし、責任を回避するものでもありません。この経済危機の中でもですね、このベネズエラから他国に移住いたしまして、その戻りたいという意思を持っている人々の意思に対して応えるというような支援が行われております。その意思に応えまして、これまでの最近半年間の間に、約1万人の人々がベネズエラに帰還しております。Hay tres cosas que quiero comentar también sobre el tema de la migración. Uno es que hay una manipulación de las cifras. Nosotros hemos pedido en todo momento a los países de acogida que por favor nos suministren las cifras oficiales, y hasta los momentos no lo han hecho. Eso debe ser por alguna razón.
この移民の問題について、これに関して私から言いたいことが3つございます。まず1つ目は、その移民の数に関して、少し操作があるということなんですね。で、その数を発表しているようなところに対して、そのオフィシャルなものを出してほしいというふうなお願いを今までベネズエラ政府してきているんですけれども、まだ回答はいずれからも得られておりません。Uno de los ejemplos más destacados es el que tenemos con Colombia, en donde por esa frontera pasan muchísima gente, pero un gran porcentaje de esas personas, y además es certificado por los mismos datos oficiales del gobierno de Colombia, regresan el mismo día a Venezuela. 一つ象徴的な事例はコロンビア、国境を接するコロンビアなんですけれども、非常に多くの人がやはり国境を渡っております。ただその中でもですね、かなりの割合、非常に多くの割合の人々が同じ日にその同日中にベネズエラに戻ってきているというような事実もまたあるんです。そしてこれはコロンビア政府の調査によって明らかになっているんです。Lo otro es que, según cifras de la misma Organización Internacional de Migración, Venezuela es uno de los países que todavía tiene saldo positivo de migración. Es decir, son más los que han entrado a Venezuela que los que han salido. もう一つ、お示ししたいのは国際移民機関の調査によりますと、ベネズエラは現状でもまだその移民の数プラスマイナスでいうとプラスの数字だということなんですね。つまり出ていっている人々よりも入ってきている人の方が多いということなんです。Otro dato importante es que si lo comparamos según las cifras por densidad de población, la migración en Venezuela comparada con la población total de Venezuela es muy pequeña todavía. そして、データもう一つお示しいたしますと、数字を比較いたしますと、やはりその人口密度、の観点から考えるとベネズエラから出ていく移民というのはやはり非常に割合として少ないということなんですね。Con esto no estamos excusándonos para no tomar responsabilidades. Nosotros estamos haciendo frente a la actual situación, pero nuevamente ratificamos y reiteramos que esos migrantes son migrantes económicos, que son forzados a emigrar por la actual situación económica en Venezuela, y esa situación económica en Venezuela se resuelve como un primer paso levantando las sanciones económicas contra el país. このような今申し上げたようなデータによって私はこの政府の責任を言い訳しようと回避しようとしているわけではもちろんありません。改めて申し上げたいのは今回国を出ざるを得ないそのような状況の改善に向けて努力をしているということ、そしてそのステップの第一歩は制裁の停止にあるということを述べたいと思います。El tema de las elecciones presidenciales, digamos, el argumento de la oposición se cae por su propio peso. 2つ目の大統領選挙についてのご質問にご回答いたします。その野党の不参加に関しましては、その野党自身の落ち度と申しますかによって不参加になっているという事実があります。Saben ustedes que el Consejo Nacional Electoral y el sistema de votación que se aplicó para las elecciones presidenciales de mayo del 2018 son las mismas que se aplicaron para las elecciones de la Asamblea Nacional del 2015, en donde la oposición ganó la mayoría de la Asamblea Nacional. 皆さんご存知でしょうか。ベネズエラの選挙管理委員会が設けている選挙制度、これによって昨年5月の大統領選挙が行われたんですけれども、これは2015年にですね、野党が多数派を勝ち取った国会議員選挙の時と全く同じ、繰り返しますが全く同じ選挙制度に基づいて行われたということです。Tenemos un sistema electoral que el mismo expresidente Carter, a través del centro Carter, aseguró que era el mejor del mundo. さらにこのベネズエラの選挙制度というのは、世界でも最も優れたものだというふうな
発言がなされているのです。Es un sistema electrónico de votación en donde hay 16, repito, 16 auditorías antes, durante y después de las elecciones que todos los partidos políticos que participen en ella tienen que certificar. ベネズエラでは電子投票制度を採用しておりますけれども、この電子投票制度、選挙の前、選挙中、選挙後含めまして全部で16、繰り返し申し上げますと16の会計検査ステップがあります。そしてこの16の会計検査ステップには参加するすべての政党が確認に立ち会わなければならないことになっています。El mismo presidente del Consejo de Observación Electoral de Latinoamérica dijo en una entrevista que no hay ninguna irregularidad en las elecciones presidenciales de mayo del 2018 y dijo que aquellos países que se están pronunciando sobre la ilegalidad de esas elecciones lo hacen por razones políticas. ラテンアメリカ選挙監視機構というものがあるんですけれども、そこの代表が発言した内容があります。5月の大統領選挙では全く何のイレギュラーな事項も起こらなかった。この大統領選挙が不正だという指摘に関しては、それは政治的理由によるものだという発言でした。De acuerdo al análisis que hemos hecho hoy, ¿quién creen ustedes que se beneficia más al denunciar las elecciones presidenciales de mayo del 2018? 本日お話ししたこの講演の内容を踏まえまして、皆様方どう思われますでしょうか。2018年5月の大統領選挙、これを否定することによって最も利益を受けるのは誰でしょうか。はい、時間が来ましたが、まだ質問が終わりのようなので、もう少し続けたいと思いますので、質問なんか挙手してください。じゃあ今、1、2、3人かなが順番に受けますね。じゃあ、こちらの女性の方からどうぞ。はい、マイクを。本日はお時間ありがとうございます。日本社会、そして日本政府に求めることは何でしょうか。よろしくお願いいたします。すみません、申し遅れました。テレビ朝日の村住と申します。Lo que ¿Qué es lo que usted, bueno, el gobierno venezolano requiere o pues pide o solicita a la sociedad japonesa o al gobierno japonés? Muchísimas gracias por la pregunta. Yo quiero reiterarles a todos ustedes que hay una alternativa a la actual situación irregular que quieren plantear algunos países al reconocer la legitimidad de la autoproclamación del diputado Guaidó. Y esa es el diálogo constructivo en Venezuela. ご質問ありがとうございます。ここで繰り返しやはり改めて述べたいのはですね、グアイド議員の暫定大統領就任を正当化したいという意図を持つ国々がある一方で、やはりもっと建設的な道がある、それは対話の道だということを述べたいと思います。Es necesario que todos creemos conciencia sobre el impacto que podría tener una situación irregular en Venezuela como una intervención militar en el país. La única manera de evitarlo es que nosotros nos aboquemos por crear las condiciones para que exista ese diálogo en el país. 必要なことはですね、このような今ベネズエラが直面しているようなそのイレギュラーな出来事、特に外国の軍事介入が起こりかねないというような状況に関してやはり必要なのはその対話ということを持つということだと思っております。
Lo que aspiramos a los países del mundo es el respeto a los principios básicos del derecho internacional, en especial a la no injerencia en los asuntos internos de los países. 私たちが世界に対して望むこと、その一つは、国際法の原則、特に内政不干渉の原則を、尊重していただきたいということです。Y que nos acompañen en este proceso por encontrar una solución basado en el esfuerzo de los venezolanos. そして皆様方には、ベネズエラ人自身の努力に基づいた、解決の道を、たどるそのプロセスに、どうぞ、伴走していただきたいと思います。Muchas gracias. ありがとうございます。はい、じゃあ、はい。あちらのマイクを使ってください。失礼します。TBS テレビの水野と申します。本日ありがとうございました。質問2点あるんですが、1点目がベネズエラ国内で、ジャーナリストが今拘束されているという報道がなされていますが、フランス、スペイン、チリで、ベネズエラのジャーナリストを含めて拘束されているということで、それを報道の自由という観点からどういったお考えかなというのをお聞かせいただきたいのと、2つ目が昨日欧州議会がグアイド氏を暫定大統領として認めるという決を取ったというのが昨日ありましたが、大国の米国のみでなく、そういった欧州からそういった声が上がっているで、現在承認されている状態ということに対していかが思われますでしょうか。Muchas gracias por su pregunta. Para todos aquellos que han estado en Venezuela, saben un hecho, que hay una total libertad de prensa en el país. El número de noticias críticas del gobierno excede abrumadoramente aquellas que están a favor del gobierno. Y claramente eso es un indicador de la plena libertad que hay. Venezuela ha sido siempre respetuoso de la libertad de prensa. La actual situación que se difunde en los medios sobre esos periodistas extranjeros tienen que ver con los procedimientos básicos que tiene cualquier país para poder certificar a los periodistas. Yo me pregunto, en el caso de Japón, si un periodista puede venir y practicar su profesión aquí sin ningún tipo de certificación. Yo sé que Japón tiene sus procedimientos, nosotros también los tenemos. Y uno de los primeros pasos es obtener una visa de periodista para poder ingresar en el país. Estos periodistas no la tenían. ご質問ありがとうございます。まずベネズエラにいたことのある人、すべての人は知っていることだと思うんですけれども、ベネズエラには完全に報道の自由があります。それを示すのはニュースの数でして、政権に批判的なニュース非常にたくさんあるんですけれども、これは政権に好意的なニュースよりも圧倒的多数にわたります。これはやはり報道の自由があるその幅の大きさを表しているものではないでしょうか。私どもは報道の自由を尊重してきたんですけれども、今おっしゃった外国人記者の件に関しましては、ベネズエラのその基本的な規則に基づくものでございます。日本でも同じような規則があるかと思うんですけれども、やはり何かのサーティフィケートがないと、許可なり証明なりがないと外国
族の方入って、仕事はできないかと思います。ベネズエラでも、やはり、これは同じ条件なんですね。今回拘束された、ジャーナリストの方々はビザを、報道ビザを持たれていなかったという、ことのようです。Nosotros tenemos publicada en la página web de la Embajada la traducción de la Constitución de Venezuela al japonés. Quien tenga interés la puede acceder con toda libertad. En esa Constitución es muy clara, dice: la soberanía reside intransferiblemente en el pueblo. 私ども大使館のホームページには、ベネズエラの憲法の、日本語訳を載せてございます。よろしければ後でご覧いただきたいと思うんですけれども、この憲法では明確に定めております。国の主権は、国民のみにあるというふうに明確にしております。La Unión Europea se ha pronunciado desconociendo al presidente legítimo que escogieron los propios venezolanos. Están imponiendo un presidente interino que además no existe esa figura dentro de nuestra Constitución, y no solamente eso, sino que están imponiendo unos plazos de tiempo para que se lleven a cabo unas elecciones en Venezuela. そこで、ヨーロッパ、欧州、特に EU が、行ったことなんですけれども、これは、ベネズエラで人々が選んだ、合法的な大統領を、認めないということなんですね。しかもベネズエラの憲法には規定のない暫定大統領というものを、ベネズエラに押し付けようとしている。さらに、選挙を行う日付まで、指定をしてきているといった現状です。Dicen querer jugar un papel constructivo por la democracia y la estabilidad en el país, y están haciendo todo lo contrario. Están sentando un precedente muy peligroso para la Unión Europea y para el mundo. 非常にこの建設的な役割をですね、果たさなければならないところ、全く逆のことをしているというのが現状です。世界にとって非常に危険なその暫定大統領の地位というものを認めようとしております。Esperamos que recapaciten. こういったことがないようにと思っております。はい、次の方何でしたっけ。はい、じゃあ手前の方、はい。本日はお話ありがとうございました。ベネインベストメントの松浦と申します。私ですね、ベネズエラでビジネス活動をしていらっしゃる企業様のサポートとか情報提供の面でお手伝いさせていただいている会社で、その立場としてはですね、特に経済部分について非常に関心がございます。それでですね、1月の28日、アメリカの政府が石油公社ペデベーサに対して制裁を科したというふうに認識しております。この点について、もし可能であれば、まだ出たばっかりですので、今後どうなるかというところはまた追っていかないといけないところかと思うんですけれども、どのような制裁のインパクトがあるか、今後どのような影響が起こりそうか、そういったところでもしご説明いただけるところがあれば教えていただきたいなと思っております。よろしくお願いします。Que se supone las sanciones en PDVSA. Sí. Imagínense ustedes ya sumada a las sanciones que ya les comenté que se han impuesto sobre Venezuela, que son ilegales, se suman estas otras nuevas sanciones a nuestra principal industria petrolera en el país. De manera ilegal, sin ningún tipo de basamento jurídico, se apropiaron de la principal subsidiaria que tiene PDVSA en los Estados Unidos, como lo es Citgo, se apropiaron de los patrimonios del Estado
se apropiaron de los patrimonios del Banco Central de Venezuela y tomaron posesión además de todos los ingresos, los futuros ingresos por venta petrolera de PDVSA a lo largo de este año, que asciende a más de 11.000 millones de dólares. 先ほどご説明しましたように、ベネズエラは、その違法な制裁の、対象になってまいりました。さらにですね、今おっしゃった通り、新たに、我が国の石油産業に対する、やはり違法な制裁が課されることになったわけですけれども、これにはやはり法的な根拠は、ありません。この、石油の子会社、であるそのシットゴという会社ですとか、またそのペデベサ、国営石油会社ペデベサの、による収入というものをですね、それを奪ってしまうような制裁の内容になっておりまして、これは実に110億ドルもの額に上るというふうに言われております。Y es curioso además que las empresas americanas están exentas de esas sanciones, de establecer negocios con PDVSA, lo cual le da, a mi modo de ver, una ventaja muy grande, o se quieren arrogar una ventaja muy grande ellos mismos sobre otras empresas que participan en el país. O sea, además que nosotros no lo aceptamos, por supuesto. Pero por otra parte es que hay un paralelismo sorprendente con lo que pasó en Libia. アメリカの企業にとってはですね、実はこのペデベサに対する経済制裁というのは好ましいものでして、実は非常にアメリカの企業にとってはメリットのあるものなんですね。もちろん私どもはこれを拒否をしているわけです。でこれは実はリビアの事案と似た点がございます。Cuando se inició el proceso de intervención militar sobre Libia, congelaron las cuentas del Estado libio y hasta los momentos ese dinero no ha sido devuelto al pueblo libio. リビアへのその軍事介入のプロセスが始まった際にですね、やはりそのリビア政府に入るような、その口座の凍結ということが行われました。そしてそのリビアに戻るべきその収入というものがリビアには戻っていかないというような措置が取られたのです。El mismo día, en la misma conferencia de prensa que dio el asesor de seguridad del presidente Trump, el señor Bolton, y el secretario del Tesoro, el señor Mnuchin, para anunciar las sanciones sobre PDVSA, el mismo Bolton dijo que él esperaba que las empresas americanas pudieran participar en la producción de petróleo en Venezuela porque era necesario buscar perseguir el interés económico de los Estados Unidos. まさに、ベネズエラへの、このペデベサへの制裁が発表された同じ日の、同じ記者会見、これはボルトン、補佐官ですとかブン・ユーシン、財務長官、の発言だったんですけれども、まさにこのボルトン氏がですね、その同じ日に言っていたのは、米国の企業がベネズエラにおける石油生産に、参入していけることを期待する、このような発言をしたんですね。この米国のその経済の、国益に、資することが必要だというような発言をいたしました。Venezuela no se quedará cruzada de brazos, ya está tomando las acciones necesarias y lo otro que quiero comentarles es que Venezuela no está sola. ベネズエラはもちろんこれに対して指を加えて状況を見守っているわけではありません。必要な行動をとっておりまして、しかもベネズエラは一国だけではない他の国々もいるというような状況です。Países que reconocen la legitimidad del único presidente que hay en Venezuela, que es el presidente Maduro, y ha manifestado su intención de seguir teniendo relaciones económicas con Venezuela.
ベネズエラの周りには、ベネズエラで唯一の大統領である、ニコラス・マドゥーロ大統領を、承認している国々がもちろんありますし、こういった国々はベネズエラと、経済取引を続けていくことを表明しております。はい、あと質問がある方いらっしゃいますか。じゃあ1、2、3でこれが最後ということにします。じゃあまず順番に1人ずつ簡単に質問してください。ピースボートの草深です。今日は大使、貴重なお話ありがとうございます。2つ教えてほしいことがあります。一つはですね、チャベス大統領が、政権疲れてから、医療を無料にしたり、教育を無料にしたり、とても多くの人たちに美術や芸術を接せられるようなたくさんの政策があったと思うんですね。でミスヨネスという政策だと思うんですけど、そういった政策が今どのように、続けてられているのか、とても貧しい人たちも生活が裕福になったというふうに思っているんですけど、そうですね、そういった政策が今どうなっているのかということと、あと2017年にピースボートがベネズエラを訪れたときに1000名のお客様と、ベネズエラを訪れて、その時にですね、とても多くの、方たちとベネズエラのオーケストラの方たちの交流がありました。で、ベネズエラのオーケストラの方たちが日本に来られる予定というのを、参加者の方たちからたくさん問い合わせが来ておりまして、ぜひまたベネズエラの音楽が聴きたい、ベネズエラの方たちに会いたいという人たちがたくさんいるんですね。はい、LC ステマの方たちが日本に来られる予定があるかどうかと、その2つ教えていただきたいと思います。Sí, muchísimas gracias por la pregunta. Efectivamente, Venezuela y su gobierno han mantenido las políticas sociales y no solamente eso, sino que en medio de la actual situación económica ha mantenido la proporción del presupuesto que está dedicado a estos programas sociales. Yo creo que el ejemplo más evidente del avance de estos programas sociales es la misión vivienda. Se alcanzaron más de 2.400.000 viviendas para sectores vulnerables en el país. 2.400.000 viviendas. O sea, hay que ver la cantidad de dinero y esfuerzo que requiere para llegar a esa cifra. Hace unas semanas atrás, el gobierno anunció la llegada de miles de médicos cubanos al país gracias a los convenios que existen entre Venezuela y Cuba. Médicos que van a trabajar en los distintos programas sociales de salud que hay en el país. Esos son una clara evidencia de que el gobierno no se detiene, el gobierno sigue avanzando y mantiene sus políticas de atención a la población más vulnerable y de bienestar social. Con relación al tema de la música, perdón. まず1つ目のご質問にお答えいたします。ベネズエラとベネズエラ政府はですね、おっしゃる通り、さまざまな社会政策、ミシオネスですね、を実施してまいりました。さらに、現在のような経済情勢でも予算を割いて社会政策を実施してまいりました。最も象徴的な例は、住宅計画、ミシオンビビエンダーだと思います。これまでに240万もの住宅を貧困層の人々に向けて、供給をしてまいりました。どれだけの予算と努力が割かれたか、これでお分かりいただけるかと思います。また、つい1週間前に政府が発表したところによりますと、キューバから数千名もの医師がベネズエラに到着いたしまして、ベネズエラのその医療計画、福祉計画
にのっとってですね、さまざまな場所で医療を提供することになるということがあります。このようにベネズエラの社会政策はやはり止まることはなく前進を続けていって、その貧しい人たちへの支援を続けていくというような意思を持っております。Nosotros estamos sumamente agradecidos al Barco de la Paz por toda el apoyo y la solidaridad que han tenido con Venezuela y por los programas de cooperación que existen con ustedes. Tú mencionas el sistema y yo quería comentarles algo que, digamos, ayuda también a poner en perspectiva la situación en Venezuela y la actitud que ha tenido el gobierno hacia los temas sociales. 2点目のご質問に関してです。ピースボートの皆様にはですね、常日頃から連帯の意思を表明していただきまして、またさまざまな点でご尽力を頂戴いたしまして、大変感謝しております。いろいろな協力のプログラムが実施されてまいりました。先ほどLシステマについて言及いたしましたが、これに関してちょっとコメントをさせていただきたいと思います。Como muchos de ustedes conocen, el sistema es un programa de educación musical de inclusión social que se inició en Venezuela hace más de 46 años por el maestro José Antonio Abreu, quien lamentablemente falleció en marzo del año pasado. この L システマといいますのは、おそらく多くの皆様がご存知だと思いますけれども、その社会的にそのインクルージョンを実施するという理念に基づいたその音楽教育のプログラムであります。これはアブレウ博士という方が始めたプログラムなんですけれども、残念ながら昨年の3月に亡くなっております。En la ceremonia para recordar y celebrar su legado, se anunció el joven o el niño 1 millón del programa del sistema. その博士の功績をたたえたセレモニー、その式典でですね、なんと100万人もの子どもたちがこれまで参加してきた、そのことが発表されました。El sistema es un programa gratuito, financiado por el Estado venezolano. Yo me pregunto, ¿en qué parte del mundo un gobierno, en medio de las actuales circunstancias, en medio de la actual situación que vive la sociedad venezolana, mantiene un programa de estas magnitudes? Lシステマは無料で提供されているプログラムであります。そこで私は考えることがあります。世界の一体どこにこのような状況でありながら、この社会的な厳しい情勢の中でこれだけの大きさ規模を持って計画を続けている国があるだろうか、そのように思います。Yo los invito a reflexionar sobre este tema y que si existe la posibilidad, los invito para que puedan apoyar los esfuerzos para esta labor tan hermosa que tenemos en Venezuela, de darle la oportunidad a tantos niños y jóvenes en el país para que puedan insertarse en nuestras sociedades a través de la música y elevar su nivel espiritual y su desarrollo humano. この L システマというものは、さまざまな恵まれない環境にいる子どもたちに対してその音楽教育を通じて、さまざまな面でですね、その精神面でも成長を促していく、発展を促していくというプログラムなんですけれども、ぜひ皆様可能性があれば、この L システマを続けていく努力に加わっていただきたいと、このテーマについて考えていただきたいと思います。Pronto estaremos haciendo anuncios sobre un programa muy bonito que vamos a lanzar el año que viene. Va a ser un concierto con la participación no solamente de músicos de Venezuela, sino de niños y jóvenes de todo el mundo. おそらくもうすぐお伝えできるかと思うんですけれども、来年、el año que viene
el año que viene? 来年ですね、ベネズエラの音楽家だけではなく、幅広い全国の子どもたちが参加するようなイベントがあるということをお知らせできるかと思います。Y eso va a ser aquí en Japón. そしてそれは日本で開催される予定です。はい、じゃあ山田さん、手短にお願いしますね。デモクラシータイムズの山田と申します。メディアのこの問題への関わりについてどのような印象を持っているかをお伺いしたいと思います。我々が接することが多い欧米のメディアでは、このベネズエラ問題は民主主義を守るというそちらの立脚した野党候補、あるいはそうした国がこれに対して今の政府に反対している一方で、独裁とか人権を無視する政府がこれを支持している。そのようにこの問題は民主主義と独裁の対決というふうな形で描かれがちです。しかしこれまでイラクやリビアやあるいはパナマで行われたことを見ると、確かにそれはそうだったけど後になってみてどうだったんだろうかという思いを我々は随分抱いてきました。今回どのような事態があるか私はよく分かりませんが、こうしたメディアの二元論、独裁の悪と民主主義の善という分かりやすい図式でこの問題が語られている現状についてどうお考えになるでしょうか。¿Qué opina usted de la estructura de dictadura contra democracia? Es muy sencillo, ¿no? Yo creo que podríamos pasar las próximas 2 horas debatiendo sobre este tema tan complejo, pero yo le agradezco muchísimo porque yo creo que es una pregunta que está en el centro de lo que está pasando en el mundo hoy en día. ご質問どうもありがとうございます。このテーマについて話し始めるとおそらく2時間ほども議論ができるかと思うんですけれども、ただ非常に感謝しております。というのはやはりこのご質問いただいた内容というのは今起きていることの核心であるからなんですね。Me encantaría que pudiéramos más adelante crear un coloquio para que entre todos podamos también compartir sus opiniones y debatir sobre este tema abiertamente. ぜひ、この先ですね、このご出席の皆様みんな、一緒にぜひ意見を交わすような場があればいいなとも思っているんですけれども。Tres cosas que quiero comentarle. Hay una frase célebre del libertador Simón Bolívar que dice que los Estados Unidos están destinados por la providencia a plagar la América toda de miseria en nombre de la libertad. No sé si puedes traducir. 3つコメントしたいことがあります。解放者シモン・ボリバルの有名なフレーズがあります。一つありますのは、米国はラテンアメリカすべてを自由の名のもとにその惨めな状況に陥れるそのために存在しているようだということです。Es decir, se quiere utilizar los grandes preceptos de la libertad y la democracia para cometer atrocidades en el mundo entero. Y prueba de ello tenemos muchísimo en la historia. つまりこの民主主義と自由というものはですね、その他の国をひざまずかせるために非常にひざまずかせるために使うことのできる非常に強い武器になるということなんです。Los medios de comunicación juegan un papel sumamente importante para poder formar y crear las conciencias de las sociedades y poder denunciar los problemas que hay hoy en día. このメディアの果たす役割はこういう中で非常に大きいと思っております。つまりその社会の中に良心を育むそのために果たす役割が非常に大きいと思っております。Y para eso hace falta mucha ética.
Es una ética que permanentemente el presidente Chávez llamaba no solamente a los medios de comunicación, sino a la población entera a practicar la ética. そのためにはやはり倫理が非常に重要なことだと思います。チャベス大統領は常日頃、政府のメンバーだけではなく国民全体に言っておりました。倫理が大切であると。Lo tercero es que es una anécdota que quería comentarles. En el mundo se volvió viral el tema de los fake news con el fenómeno de Trump y el fenómeno del Brexit. Pero en Venezuela hemos estado viviendo del fake news desde hace 20 años. 3つ目の点のコメントですが、ある逸話、小話といったものがあります。今、世界はそのトランプ大統領をきっかけにして、そのフェイクニュースの旋風が吹き荒れております。でも、ベネズエラはなんと20年前からフェイクニュースの旋風が吹き荒れている、そういった逸話です。Yo creo que el ejemplo más emblemático fue el golpe de Estado contra el presidente Chávez en el 2002. Fue el primer golpe de Estado planificado por los medios de comunicación. Planificado y ejecutado por los medios de comunicación. 非常に象徴的な例は、先ほどの2002年のチャベス大統領に対するクーデターだったと考えます。これはメディアによって計画され、メディアが行った史上初のクーデターだったと言えます。Yo los invito a que rescaten un documental que se llama La Revolución no será transmitida, en donde tuvieron la oportunidad de filmar los acontecimientos del golpe de Estado desde adentro, desde el mismo centro de los acontecimientos en Venezuela. ぜひ皆さんあるドキュメンタリーをご覧いただきたいと思います。これはスペイン語でレボルシオンのトランスミティーダ、日本語に訳すと伝えられない改革、革命というタイトルなんですけれども、これはクーデターがどのように実行されていったのか、その内部から刻一刻と記されたドキュメンタリーです。Muchas gracias. ありがとうございます。じゃあ最後ね、はい。フリージャーナリストの井高弘明です。ちょうど来月2月でチャベス政権およびマドゥロ政権を合わせたチャベス派の政権が丸20年になりますね。その間この USA 米国側の今おっしゃったように2002年のクーデターに関与して失敗しましたね。それからオバマ政権は、2015年にベネズエラは米国の安全保障にとって最大の脅威であると公式に発言して、それが反ベネズエラ政策を制度化しましたけど、うまくいかないまま任期が終わりました。そして現在のトランプ政権はなりふり構わず内政干渉しているわけですね。で、このようなこの米国のベネズエラに対するこの執着ですね、これは何なんだと。一つ先ほどの3つ前の質問に対する回答で、ボルトンさんが言ったようにですね、石油にあると。イラクやリビアの例まずまでもなくですね、この他にですね、ロシアや中国を入れた地政学的な米国の狙い、それから米国の、トランプさんの置かれている状況を踏まえた内政絡みの狙い、このようなものがあるとお考えでしょうか。もしお考えだったらちょっとご説明願います。¿Qué usted opina de la situación, bueno, el objetivo de los Estados Unidos, aparte de la geopolítica de Rusia y China, y también se supone que Trump tiene asuntos en el interno de su país? Y de acá, muchas gracias por la pregunta. Mire, los objetivos de los Estados Unidos no han cambiado en estos últimos 20 años. Son los mismos. Lo que ha venido variando son los métodos. ご質問ありがとうございます。アメリカ、米国の目的というものは、この20年間変わっていないと思います。変わったのは方法だけです。¿Qué persiguen los Estados Unidos? Por supuesto, las riquezas que hay en Venezuela,
nosotros tenemos la principal reserva de crudo en el mundo, que está solamente a 4 días en barco de los Estados Unidos, de las costas de Estados Unidos. 米国側では何を求めているか、もちろん資源、豊富な資源というものはあります。ベネズエラは世界でも有数の石油の埋蔵量を誇りますし、米国の海岸まで船でたった4日でそれを運ぶことができます。Tenemos la cuarta reserva de oro del mundo, así como gas, coltán, bauxita, todos tipos de minerales, además de los recursos hídricos, uno de los recursos hídricos más importantes de la región. Recursos hídricos, de agua. さらにですね、その金の埋蔵量に関しては世界4位、これに加えまして、天然ガス、コルタン、ボーキサイト、さらには、ラテンアメリカの中でも随一の水資源を誇ります。La administración de Trump, a través del mismo presidente, el asesor de seguridad y tantos personeros han sido muy claros en los objetivos que persiguen el tema de Venezuela, de apoderarse de esos recursos. トランプ大統領はボルトン氏を通じてもですね、その資源に対する野望というものは隠しておらず明確にしております。Pero hay otro elemento también que, digamos, veo que se discute muy poco en los medios de comunicación aquí en Japón y tiene que ver con lo expresado por el secretario de Estado Tillerson el año pasado, en donde decía que había que rescatar la doctrina Monroe en la región. もう一つ、日本のメディアではあまり語られない要素というものもその反面あります。これは米国のティラーソン氏が昨年語った内容なんですけれども、モンロー主義の再興を狙っているという意図です。En las doctrinas de defensa publicadas por el Departamento de Defensa de los Estados Unidos, indica claramente cuáles son las principales amenazas a la seguridad de los Estados Unidos. その国防省のその掲げるその教書の中ではですね、米国にとっての主要な脅威は何かということが明確にされております。Y esa es China y Rusia. Y ellos perciben que necesitan actuar inmediatamente para rescatar sus áreas de influencia en la región. その脅威というものは中国、そしてロシアなんです。そして米国はそのラテンアメリカ地域の中で早急にその影響を回復するその必要性があると考えているんです。Estamos viendo una reedición del Plan Cóndor. 私たちが今目の当たりにしているのはコントル計画の再来なんですね。Con otros métodos, por supuesto. これはもちろん、また新たなもう一つの手法の一つだということができます。Uno de ellos es la judicialización de la política. Y ejemplo de ellos tenemos en Brasil, en Centroamérica, en Ecuador, en tantos otros países en la región, donde a través del sistema judicial se han derrocado gobiernos y se han impuesto gobiernos más afines con el de los Estados Unidos. これは政治をですね、その司法を利用して行って変えていくというものなんですが、ブラジルでもありました、中米でも同じようなことがありました。そういったその司法を通じた活動によってより親米的な政権を作るように促進していくといったような動きなんです。Venezuela y el gobierno bolivariano, a través de su alta moral, a través del respeto de su soberanía, la defensa de su soberanía y a través de su posición independiente, es un país incómodo para los Estados Unidos en esta nueva arremetida hacia la región. ベネズエラとそのベネズエラ政府というものはその高い倫理観を持っております。主権擁護もそうですし、その独立した姿勢にもよって米国にとっては非常にその居心地の悪い存在であります。Así que
tendremos que vivir con ello hasta tanto no haya una profunda transformación, no solamente en los Estados Unidos, sino en el sistema mundial, en el que podamos efectivamente vivir en un mundo en donde haya un balance de poderes. それによって私どもはこれまでその米国からのあらゆる攻撃を受けてきたわけです。私どもはこのような状況の中をやはり生き続けなければならない。これはアメリカそれだけではなく世界で変化が起こるまでよりバランスの取れた世界になるまで私たちはこの状況の中を泳ぎ続けなければならない。Y un requisito para esos cambios es un cambio de conciencia a nivel de cada uno de nosotros. そしてそれに必要なのは私たち個人一人一人の心、考え方の持ち方、をそれ変えていくということなんです。Y los medios de comunicación juegan un papel muy importante en eso. そしてそのためにメディアの果たす役割は大変に重要なものとなります。はい、どうもありがとうございました。今日は予定の時間を大幅に超えて、10人の方からの質問にたっぷりと答えていただきました。通訳の金谷さんも長い時間ご苦労様でした。それではこれで今日の石川大使の記者会見を終わります。最後に、記者クラブから記念のネクタイを差し上げて終わりにしたいと思います。はい、ではこれで終わります。